India ki North Eastern State singi Yellow Furup Singna Saruk Yaduna International Day of World's Indigenous Peoples ke thauram lakliba August mapanda Imphal gi Palace Compound Labour City Convention Center da pangthok lagani haidi thauram asigi mangoi nana ngasi state asigi tongan ba Yellow Furup singi naha singna saruk yaduna Imphal gi North AOC da Labour Hotel Imphal da pangthok ba mifam amagi matungda paumi singa unaba amada Indigenous Peoples Forum Manipur gi President Asang Kasarna thauram asi North East Indigenous Peoples Forum gi makhada Indigenous Peoples Forum Manipur na yumbu oina sinduna Indigenous Peoples Right to Self-Determination a pathway for food security and sovereignty haiba thim da pangthokani Thauramasi da Tripura gi Ningthau Assam Nagaland Meghalaya amasung Tripura state singi MLA sing yauna North Eastern state singi Yellow Furup singi delegate sing masing suna saruk yagani Thauramasi gi manung channa Yellow Furup singi oiba nat amasung culture ga mari lenaba thauram kaya su pangthokani Thauramasi mapungai na Manipur amadi North East state sing da khundari ba Yellow Furup sing asi yokhatuna ngak senduna thamnana ba amadi chap chaba rights sadu phangba ngamnana ba gidama thauram asi pangthokna ba sem sabani haiki Handaki World Indigenous Day sida host tobagi opportunity lauraga Manipur da laiminariba Indigenous people tribe community punamaki solidarity ama utlei hairaga akhoi tungda Indigenous people singse safe tawningai protection phajana lainingai khoina host tawjabani aduga North East ki state 7 sina delegate singsina laraga Manipur ki issues su reality du phajana khangba aduga Indigenous people singsiga relationship phajana build up tawminaraga North East da laiminariba khoigi Indigenous people makhaise khoi India da khoi se minority oibanina masigi Indigenous people community sing tribal sing se unitedly oina stand tawminare hairaga akhoi gi grievances mayam se put up tawba masi expose tawba express tawraga akhoi su Indigenous ki right amase fully enjoy tawraga hingba yaningai gi tamakta madugi pandamda akhoina host se tawjab